Hello. Hello. We are here. What is this place called? ตลาดแม่กลองค่ะ Very sunny day. Yes. Very sunny day. Okay. Very hot. We're taking a little break, a little coffee break Yes. in this little shop. Yeah. And we still also waiting for the train to come by. รถไฟคุณมาแล้วเหรออ๋อขอบคุณครับ 6 minutes in 6 minutesได้ คุณพอทานเหรอคะ อันนี้ไขมันค่ะ อันนี้แคลเซียมค่ะหมึกมันอร่อยอยู่แล้วค่ะคือมันแคลเซียมอย่างเดียวค่ะซึ่งงั้นคือมันตักเกิน ขอบคุณครับป้าครับ We at Amphawa Floating Market. Let's go eat some food. Ném ห็ดอัมพวาเอาไหมชิมได้เลยลูกอันนั้นเท่าไหร่บาท50เป็น100จังลูกบ้านของกี้คืออยู่นะร้อยค่ะThis is แหนมเห็ดWhat? Very good. What? Thai coffee. Very sweet, but very good. ชาเย็นกาแฟเย็นไม่อร่อยไม่เอาตามน้องหนังไม่เอาตังค์แล้วยังไม่นั่งเลยค่ะไม่กินกันเลย Lunch number 2, right? Big bite. That's a big bite. How
How was it? Good? Happy? One more stop before we're done today. We are taking a boat around to go see หินห้อย Firefly. หินห้อย Firefly. ไฟ King Hoi. Waiting for the boat. Yes, we are eating again. That is our boat coming to pick us up. Hi, Kapil. We are floating along the river. Right, Jay&Gig? Waiting for nighttime when the firefly coming out. Firefly. We're on a quest to looking for Firefly. Firefly. Did you like it? Did you enjoy it? Yeah.